Otochok kokeny en betutab raini akobo sikinetkei akobo oret ne nin, ne noto ko family agenge nebunu Kamogo. Amache kinetkei akobo family nito, ole kibitunda bichu akoi nguni. Nomite tuan en betutab raini ko make ane Ambrose Kimutai Malel, ne inendet ko kamusindet, kapkoun, kapsaos. Ak amache kebe kinetkei akobo family anan kot ne nin nebo Kamogo, ne noton ko Bohoho. Boyot ne kile Bohoho ko kibo orititab Kosobek. Kinyo Bohoho kosich Bokuyo. Bokuyo kosich Rosana ak kosich Jangala. Kibendi kinetkei akobo kap Rosana. Rosana ko kisich werik somok. Kisich Sosobe arap Rosana ak kosich Kembusu arap Rosana ak Mobori arap Rosana. Kebokochi bichon alake Kembusu arap Rosana ak Mobori arap Rosana ak ketokyikei Sosobe arap Rosana. Sosobe arap Rosana ak lagokyik kisich kou Kipkelong arap Sosobe, Chepkembik arap Sosobe, Kibusien arap Sosobe, Serser arap Sosobe, Kipyomdo arap Sosobe ak Kipchobot arap Sosobe. Kebwan kele kisich ng'o Kipkelong arap Sosobe? Kipkelong arap Sosobe ak lagokyik kisich kou Sitiene arap Kelong ak Rembeng'ot ak nekikuren Nyaribo, lagok somok kityo. Kebwan Chepkembik arap Sosobe ak lagokyik kisich kou Marindany arap Chepkembik, Kiplasoi arap Chepkembik, LLC arap Chepkembik, Cheptiony arap Chepkembik, Kipchobot arap Chepkembik, Laboso arap Chepkembik ak Bilibu arap Chepkembik. Kebwan nekile Kibusien arap Sosobe ko kisich Busenge arap Busien, Mosonik arap Busien, Korkoren Chelebelet arap Busien ak Elijah arap Busien. Kebe Serser arap Sosobe nekikoitun kwonyik tisap, choton ko Chebo Morin, Chebo Biomdo, Chebo Sitiene, Chebo Cheluch, Chebo Kibirgo, Chebo Kiplokos ak Chebo Musambi. Ko kisich chepyosochoto tugul tisabu werik 12. Kinome werit nekikuren Taikutwa arap Serser, ko kibo chepyoset nekikuren Chebo Morin, ako kikisich weroto ineken. Cheris arap Serser ko kikisich akine ineken, ko kisiche chepyosa nekekuren Chebo Biomdo. Kimore arap Serser ko kikisich akine ineken, ko kisiche chepyoset nekekuren Chebo Sitienei. Kipkoskei Mosonik Kipkatam arap Serser ko kikisich akine ineken, chepyosa nekekuren Chebo Cheluch. Kiprere arap Serser ne noto ko Chemikendi ak Kenduywa arap Serser ko kibo chepyoset nekikuren Chebo Kibirgo. Wetoke arap Serser ak Kipng'erechi arap Serser ko kibo chepyoset nekikuren Chebo Kiplokos. Chelebelet arap Serser ne noton ko Kipterer, ko ki inendet ko ki kirwokindet netai nebo Silibwet kingoboukei chumbek. Ak Kong'e arap Serser ak nekikuren kora Maseri arap Serser ne noto ko Sukuma ak Soneya arap Serser ko kibo chepyoset nekikuren Chebo Musambi. Kebwan boyot nekikuren Kipyomdo arap Sosobe ak lagokyik. Kisich kou Kiplasoi arap Yomdo, Kolibet arap Yomdo, Kiptesot arap Yomdo, Sitonik arap Yomdo, Ndereba arap Yomdo, Kimaloti, yani Kimaloti arap Yomdo ne noto ko Sakala, Kipkones arap Yomdo, Ketyenya arap Yomdo, Nyongi arap Yomdo, kikisich werik sogol choto tugul kosomanu. Kipchobot arap Sosobe ko kisich lagok korok mut. Choton ko Kileges arap Chobot, Kimar Kokwet arap Chobot, Kibusien arap Chobot, Chepkembik arap Chobot, ak Kipchobot arap Chobot. Metebekei ile amune nee Kipchobot arap Chobot. Kisirto kwanda koyai kekur kurenet nebo kwandanyin. So chonito tugul ko Oriop Sosobe arap Rosana. Kamwa ale kitinye Sosobe arap Rosana werik lo. Ko choto chon kasomanu tugul. Kimoche ketokyingei any family nenin, ne noto ko nebo Chepkembik arap Sosobe. Chepkembik arap Sosobe ak family nenyin. Chepkembik arap Sosobe ko kikoitun kwonyik ang'wan. Kwondo netai akoi nebo ang'wan. Kwondo netai ko Chebo Kiptaa. Nebo oeng ko Chebo Bosweto anan ko Chebo Oleteria. Chebo Tulucha, ne noto ko Chebo Kio ak Chebo Kiplelu. Chebo Kiptaa ak lagokyik. Kisich Kiplasoi arap Chepkembik ne kitinye kwonyik somok. Kiplasoi inonito arap Chepkembik. Marindany Paulo arap Chepkembik ko kikoitun akine kwonyik oeng. Kebe kwondo nebo oeng, Chebo Bosweto. Kisich Chebo Bosweto Johana arap Chepkembik, Laboso arap Chepkembik ak Pilipu arap Chepkembik, werik somok. Kebwan Chebo Tulucha ko kisich werit agenge, noto ko LLZ arap Chepkembik, ko kiitun kwonyik somok. Chebo Kiplelu, kwondo neletunen, ko kisich werit agenge akine, Cheptiony arap Chepkembik. Cheptiony arap Chepkembik ko kiitun kwonyik somok. Chebo Kiptaa ak werikyik choto ko kamwa ale kisich werik oeng, ne werit neo Kiplasoi arap Chepkembik ko kikoitun kwonyik somok. Kwonyik choto ko kametab Tapseron, kwondo netai, kwondo nebo oeng ko kametab Chepkoikat, ko kikoitun ko Chepto, noto ko Chebo Mausa, ak kotun Chebo Ng'etunyo. Kametab Tapseron ak lagokyik ko kisich Tapseron Sitonik ak kosich Keiyo. Kametab Chepkoikat, noto ko Chebo Mausa, ko kisich Chepkoikat arap Lasoi, ak kosich Chebo Saswet nekisirto koming'in, ak kosich Rebecca nekikitunchi Mugango. Chebo Ng'etunyo ak lagokyik kisich kou Tamnyole ne inendet ko ki kametab ne ki kandoindet en Bomet Kipkalya Kiprono Kones. Ak kosich Busiene Kipkelong, ak kosich Pilipu arap Lasoi, Isaia arap Lasoi, Samuel arap Lasoi, Chebo Saswet Sibora Muge, ak kosich Ruth anan ko Rusi nekikitunchin Nakuru, kiitun boyot nekekuren Chepkoikat. Chonito ko lagok tisap chebo Chebo Ng'etunyo, ne noto ko Taplelei. Marindany Paulo arap Chepkembik ko kiitun kwonyik oeng, kametab Chebusit Taplule ak Rota Bot Ayub. Kametab Chebusit Taplule ko kisich Chebusit arap Marindany, Soneya arap Marindany ak Chebor, noton ko Sibora Kures. Rota Marindany Botoyub, Rota Marindany Botoyub ko kisich lagok lo. Ayub arap Marindany, ak kosich Joseph arap Marindany, Zipporah Laboso, Lila Cheluget, Elis Kones koboto David Samoei. Chonito tugul ko Oriop Marindany. Akoi yonito amache amwa kongoi ak en biik tugul chekimite tugul ketoretikei en ng'alekab chikilishonito tugul ne kikiyai tugul chikilisiet. Amoche awekyi kongoi biik che kikisib tugul anan che kiamuch atebse akobo koito bo Kabohoho. Amoche amwochi kongoi batieminyu ako senge nenyun Bot Ayub, noto ko Rota Bot Ayub, amun kikonon history ini ak Ayub arap Marindany. Mautye kora amwochi kongoi Colonel David Samoei nekikonon kora ng'alechuto. Amautye amwochi kongoi nekikomuny Zoneya arap Marindany amun kiinetan kora akobo koito. Chepkoikat arap Lasoi ak Sami Koskei ne noto ko kikikur Serseri amun en toretetab kei nekikotoreton kora en chikilisioni. Elis Kones ne noto ko mama nenyun. Amautye kora amwochi kongoi nekonyitot Kipkalia Kones, weritab Tamnyole, amun kikinetkei anan kiingen akobo bichu. Noton kitam kolenchon Kabobule ichechu, ichechu ko kapng'o. So amoche amwochi kongoi bichuto tugul amun nito nekomite twan ko make ane Ambrose Malel, ak ongenai families chechok ak ole kikeit. Kongoi.